Ko te kaupapa o, o tēnei, tēnei whakaaturanga, mō wēnei mea ngā reta Māori, wēnā ana e kohikohinga ana i te wā e ōrai ana a Kerei, i taua wā he, he kāwana, ā, i tōna tatūngatanga i konei, ki, ki Aotearoa. Wēnei taonga e tīmata ana i tōna tūnga tū, tuatahi i konei, hei kāwana. Mō mātou rā, e puārea ana i raro i te Tiriti o Waitangi nei. O ēnei tohinga e kohingia ana i ngā tākanga hoki o te wā o tōna piringa atu ki ngā tūpuna rā, nō ngā tōpito o ngā hau me ngā tai, mō ngā motu e rua. Tae atu ana tēnei haerenga, tae noa atu ana ki te wā o hemo, e hemo ana a, a, a Kerei. Uh, nō reira o ēnei reta, te tini hoki, te maha hoki, te katoa nei o, o ngā, ngā reta Māori e tuhingia ana kai roto i tō rātou nei reo. Ā, tēnā anō tātou. Ko ahau nei ana, ko Rāpata Eruera. Ko ahau nei ana nō, nō Te Tai Tokerau, nō Te Nōta. Ko tōku nei iwi nō ngā pātū o, o Te Nōta, ā, o te whare o Ngāpuhi nui tonu. E noho mai ana au kei ngā taketake o ngā maunga rau me ōna poke rau i konei, o ngā mana whenua i konei, i Ākaranga, he menga atu ko Tamaki Makaurau. Ki a Tamihana, tēnā koe. Kua tae mai tō pukapuka ki a au o te 6 me te 10 o Āperira. Kua mate a Matarīwai. Ka nui tōku pōuri me tō tauteka hoki ki tōna hoa. Ko te tū tonu tēnei o te tangata. He hāereere noa iho i runga i te mata o te whenua, me au nei hoki e tiakina nei e te mate, arā, e tōku mate. Ko tēnei reta i mua i a mātou nei aroaro i tēnei wā, e tuhingia ana i te wā i mua o te raupatu o Waikato. I te Āpareira 1863. Nā, koinana te wā e tohingia ana a Henare Mātene Te Whiwhi ki a Tamihana Te Raupraha. He tino whanaunga ana ia ki a ia, he matua ana a Tamihana ki a Te Whiwhi. E tino koi ana ia kai roto i tōna kitenga, hanga pai atu ana tōna tautakotoranga o ngā kupu kai roto i tōna reo. Tēnei te mea miharo pai atu ana, he pūna o te reo ana tēnei. Kua hanga pai atu ana wana kitenga, te mea tuatahi i roto i tēnei reta, ā, ka tohingia ana ia ki tōna pouritanga mō tētahi mate o tētahi atu o ngā whanaunga e pātatangia ana ki a Raotahira. Ko te mea tuatahi mō te mate kei roto i ngā tikanga. I te mutunga i te hakakapinga o tēnei reta, ko te matenga anō me tōna pouritanga e whai hua i te mutunga o tēnei reta. E Tami, Mea ake ka mutu te mahi, te mahi a Waikato i muri i ēnā reta āku, kua tae atu nā i ngā rā o Āperira nei, ka haere a Ngāti Tipa ki te tuku i te whenua hei tūnga mō te whare a te Kāwana, mō te whare anō i wāhia rā i Waikato, i whakahokia iho nei ngā papa ki te ia. Ka tae a Ngāti Tipa ki roto o Waikato, a Wāta Kukutai, a Ruihana, e 50 o rātou. Ka rongo Waikato, kātahi ka haere mai. Haere mai 100, 100 pū, ka tīkina, ka wherohia. Ka mutu te tūwaewae kātahi ka kōrero. Ka mutu te kōrero kātahi Waikato ka wāwāhi tērā hapū, Tērā hapū ka wāhi mai ki a Ngāti Tipa. Kāore Waikato i kaha ki a Ruihana rāua ko Waata Kukutai. Oma ana Te Kanawa me Waikato katoa, nō te mea kua hē. Engari ko te whare a te Kāwana me te mokopuna a Te Whakaete ka tū ki te whenua o Waata Kukutai. Ka nui ana ngā ruru e tupu ake ana mā wētahi o ngā taupeka atu ana o ngā hapū o Waikato. Pērā atu ana te wā o te hakatutukinga haere o Rewi Maniapoto, tērā tupuna rā, me ōna piringa tahi rā atu i tōna hakatutukinga haere i te wā o ngā nūpepa o te kāwanatanga e tāngia ana i te pirihi. Ka riri atu ana ia ki a rātou. Ka haramai ana te ope taua nā, ko pakaru ana tēnā, tēnā mihine. E kore ai ana kia pānui atu ana ngā kōrero o te kāwanatanga ki runga ki tēnā o te Kīngitanga. Te tupu ake o te wehewehe o ngā hapū mō rātou nei e tautoko mai ana te Kīngitanga me rātou mā e tautoko mai ana te kāwanatanga. Nā, koina ana te kaupapa nui e whai hua mai ana kai roto i tēnei reta. I te tīmatatanga o tēnei, te kaituhi o tēnei reta, ka nui ana tōna ākinga tai ki te tautoko mai ana te haka tū atu ana hei kīngi mō ngā Māori. Engari, kai roto i tēnei reta, ka tāhuri ana te ngākau, ā, e menga atu ana, ko tāhuri ana te ngākau o te whiwhi, ā, ki tēnā ki tāpiri atu ana ki te kāwanatanga. E Tami, kua hē te mahi a Waikato, kua pōrangi. Nō konei te pai o taku noho i tēnei kāinga hei kawe kōrero atu ki a koutou. Ko te taha kāwana i uru ki roto ki te mahi a Waikato, ko Tāmati Ngapora, ko Īhaka Takaanini, ko Aihepeni, ko Mohi, ko ngā mea tēnei, arā, ko ngā tāngata o te taha kāwana i uru ki te mahi a Waikato. Nā rātou te kōrero i wāhia ai taua whare. Ko ō rātou moni kua whakakorea e te kāwanatanga, engari kāore anō i whakawākia. Kia whakawākia ka kitea te teka, te hē. Ka hoki mai anō rātou ki tēnei taha ki te kāwana. Ka huri tēnei, anō ngā iwi o runga te noho nei i Akarana, a Te Arawa, te mahi mai i te rawa mōna. Te ngangare nei, rātou nei ko ngā Pākehā, me te ngangare teina, me te ngangare tuakana. Koinei ana te Mātene Te Whiwhi nei i te wā kaumātua ana. I te wā tamariki ana, ka menga atu ana ngā kōrero ko ia kei roto i te hekenga tāhuru, tāhuru o te ahi. Nā, ko te wēnei haka, hakanekenga haurunga rā i te wā e pākanga ana ngā Māori, ngā parekura kei te paopaongia ana. Ā, mā te, te ringa wera e ahu haere ana rātou nei, e nekenekea haere rātou nei ki te, ki tēnei hekenga. Koinana, he poi ana ia i taua nei wā, he tino, he tino tamaiti. Nā, ko tēnei whakaahua, ka kitea atu te āhuatanga o Ākaranga i te wā moata nei. E kitea atu wētahi o ngā waka me ngā Māori, e kitea atu ana te Tiriti. Nā, kua haere ana ia ki te kura, ia i taua wā, e menga atu ki te kura o Saint John's. Nā, koinana he tauira kei reira. E horekau ana te tāone nui o Ākaranga he mea hou ki a ia. Nā, koinana ka tū ake te, te toa tuatahi ka minga atu te toa o te kāwana. Nā, ka tīmata ana tēnā mea ki te hokohoko, ki ngā hoko, ko hoko hua whenua, hua rākau, wērā atu o ngā mea e hoko ki uta, ki tai hoki. Koinana te āhuatanga ko mīharo pai atu ana ia kia kitea atu ngā hua rākau me ngā hua whenua. E hakatūtukingia ana, e hauhakitia ana i ngā Māori o taua nei wā. Koinei ana te pai hoki o taua nei wā. Koina nā, i tēnei taha rā, ā, ko Te Rauparaha, nā, koina ana te matua, koinei ana ko Tamihana mō tō, tōna hoa wahine, ko Ruta. Nā, koina ana te, te tangata e tono atu ana a, a Te Whiwhi, taua nei reta e kōrerohia ana. He pukapuka tātākū tēnei i ngā mahi a Te Rauparaha nui o tōna itinga kau mātua noa. Nā tana tamaiti tupua ake, nā Tamehana Te Rauparaha e tuhi, kei wareware. Nā, ko te kaupapa e muri ake i tēnā taimahatanga, ka puta ake ana wētahi o ngā mea hātekehe hoki, ā, ka kōrerohia ana ia mō ngā tangata Māori e, e, e hīkoi haere ana, ā, kiri kau ana. Ka nui te pai o te Pākehā o Akarana. Kāore he whakahouhou ki te kumu o te tangata Māori e haere tahanga ana, arā Te Arawa. Ka nui te pai o te Māori, o te Pākehā ki a rātou nei. Te ātaahua hoki o ngā kupu ko tāhanga. Tāhana, ā, ki a mātou nei ko, ko te kirikau tēnā. Nā te rerekē hoki o ngā kupu e takoto mai ana nō ngā hapū, nō ngā iwi, ā, pērā atu ana te āhuatanga me te tautakotoranga o rātou nei kupu. Nā, ko whai hua ana tōna, tōna ngākau piringa ki te harikoa i te kitenga atu o wēnā tangata nō te Kaipara. Tērā tētehi iwi pai kei Kaipara. Kei tērā tāone ko tērā iwi tītora kāore e kai i te rama, he iwi hōu, he iwi rangatira. Kāore he kōrero kino e puta i te waha, he iwi karakia ka nui te aroha ki te Māori. Ko ngā tāewa me ngā poaka me ngā kau me ngā mea katoa a te Māori, he tuku katoa atu mā taua iwi nei e mākete, ka rite, kātahi anō ka wehewehea ki tērā tangata, ki tērā tangata. He iwi pai rawa tēnei. Kia whai hua mai ana ngā hua whenua me wera atu o ngā hua rākau, ā, ko, koinana te ātaahua hoki e kite atu ana i au ēnei hunga nō taua nei iwi. Ā, ka minga atu ana ia, kua hanga pai atu ana ngā, ngā Māori, ā, ki ngā Māori, ki wētahi atu i ngā Māori, ka, ka whai hua ana tōna, tōna ngākau i te taupouritanga o tōna, tōna rohe, nā te mea horekau pēnā te āhuatanga mōna. Tae noa atu ki te mutunga o tēnei reta, ko whai hua ana te kaupapa o te taenga atu o ngā kiore nō Ingarihi. E hua mai ana tēnā kōrero, e hakararuraru ana, e kaingia ana. I te tīmata ka kai ana te kiri o te karaka. Engari e ai nei nā ko kai ana te kumara, ā, me wērā atu o ngā taiwa. Pērā atu ana tēnei kōrero. Tēnei tētahi kōrero, he kiore hau ana tae mai ki a Ngāpuhi ka 2 tau. Ko te nunui me te, me te ngeru nei, anō te rahi. Te waka e hoe mai ai, he pungapunga. He pīki raruraruraru tēnā ki a rātou, ko tēnei kiore e kaingia ana tō rātou nei kai. E Tami, e tika ana aku kōrero e tuhi atu nā ki a koutou. Mea ake ka kore he tākaro mā ngā Māori, arā, ka kore te Kīngi, kāore tētehi e rongo ki tētehi, me tētehi ki tētehi. Heoti anō, ka huri, hei konā rā i a Rīwai. Nā Mātene Te Whiwhi. Kia hau nei ana wēnei reta he matapihi. Mā tēnei matapihi e tae ana koe ki te ruku hiakai roto i te mātāpuna o te pūmaumaharatanga. Mō mātou nei ngā uri hakatupuranga i tēnei wā e tae ana mātou nei ki te rukuhia ana kai roto i te wā ōna, ōna matawā e ora ai ana rātou. Ka rawe ana, kai roto i tēnā. A he tino taonga pārekareka hoki ana mō te reo, me te tautakotoranga o ngā kupu. Ā, ko rerekē ki tētahi hapū, tētahi tangata, nā, he reo anō te reo, he mana anō te mana. E waihohanga atu ana te, te patu me te taiaha, koina nā. Ā, ko mau rākau ana rātou nei, he pene rākau.